Bienvenidos a la sección táctica de mi canal. Propongo pausar el vídeo y encontrar la mejor jugada. La resolución al problema viene dado por la jugada caballo por d5. Parece bastante lógico que el peón no puede capturar este caballo, puesto que la dama está indefensa detrás. Pero ¿qué pasa si es la dama la que captura el caballo? Pues en este caso seguiría alfil por peón, dando un jaque al rey y a la dama a la vez. Y además, este caballo no puede capturar en buenas condiciones este alfil porque seguiría dama por dama ganando la partida.